Laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo ih hnoi Ging-Sou nyei waac bun mbuo daaih mangc taux, mbuo maaih bun mbuo maiv gorngv Iu-Mienh waac wuov deix oc, baac tov zuiz bun ninh mbuo oc, benx zuqc mbuo nzunc wuov gorngv Mienh waac leiz-baaix. I'm sorry, before I go to my sermon, I'm sorry for the who not speaking Mien. So I'm sorry about that. So I have a Lao language and English. So I only speak only one language in here, because Mien service over here. Okay. If you want to English service, you coming every Sunday like 10:30 English service. But I don't want to miss you, okay? I don't want to miss everybody in Mien service. So my young people, my young kids, they too, they say, "Oh, I don't understand Mien either. I want to go English service." But they try, later they come back. So, nor baac nduov mbuo, yie yaac mv gorngv Janx-Laauv waac, yaac mv gorngv Janx-Laauv waac, gorngv Mienh waac hnangv, zunh doz. Hnangv naaic benx wuov mbuo, yie maaih deix zunh doz waac se maaih deix Janx, maaih deix Mienh zorpc jienv nyei, mv baac nduov mv nzoih hnangv oc. So I have couple of my sermon in English, in Mien together, but not all English, but only a couple of the topic or Bible verse in English also. So mbuo mangc taux naaiv se Ging-Sou waac maaih Ang-gitv waac zorpc jienv nyei mv baac maiv nzoih, maaih Ging-Sou yiemc yaac se yiem Ang-gitv waac nyei oc. Naaic mbuo bun mbuo mangc taux gorngv mbuo maaih ziex fingx mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo, bun mbuo ziex fingx mienh juangc jienv ceng ninh. Laengz zingh wuov dauh wuov Yienc Maanc Youz oc. Laengz zingh Yienc Youz ninh mv gorngv mbuo Mienh waac mv baac ninh bieqc hnyouv nyei ninh mv gorngv hnangv. Mv baac ninh caux jienv mbuo zoux mbuo nyei leiz-baaix taux ih zanc oc. Yie dongh hnoi ba'hnyangx wuov koi wuic yietc nzunc yiem maengx hemx wuov, gorngv Mienh waac hnangv nor, yie naaic gaax ninh mbuo bieqc hnyouv Mienh waac fai, ninh gorngv, "No," nor, tov zuiz oc. Ninh gorngv mv bieqc hnyouv Mienh waac nor. Yie hiuv duqv ninh bieqc hnyouv nor, mv baac ninh mv gorngv hnangv wuov. So mbuo oix zuqc maaih mienh gorngv ganh nyungc waac camv nyei oc. Mv baac bun yie nor se nduov yie mv maaih cong-mengh oc, bun yie aqc nyei. For me, only Mien service, only Mien language, I'm okay. But if I go English or Lao, like, I'm confusing. So, I'm confusing myself. So I'm not go, like, all the way in my sermon outline. So I'm sorry, not Lao language, no English at all, but hope you guys okay. All right. Mv baac mbuo hnamv daaih okay nyei oc, bun mbuo wuov, mv gorngv dingc nyungc waac, mv baac mbuo, mbuo daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv ceng Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nor, daaih dongh naaiv ziex fingx mienh juangc jienv ceng nor, ninh gorngv hnangv nor. Naaic loz-hnoi se gorngv nyungc waac hnangv. Liuz yiem Tin-Hungh ninh mbuo zoux henv daaih oc, zoux ngaengc hnamv jienv oix zoux ndaangc, jiex ndaangc Tin-Hungh naaic ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, buatc meih mbuo henv haic. Hnangv naaic se oix zuqc bun meih mbuo gorngv ziex fingx nyei waac, bun mbuo bun cuotv daaih oc, ziex fingx nyei waac gorngv cuotv daaih, cuotv daaih yie naaic bun cuotv daaih. Loz-hnoi naaic, daaih gorngv yietc nyungc waac hnangv. Mbuo mv gunv Janx-Baeqc fai Mienh fai Loz-Hec fai Ba'miuh fai, daaih gorngv yietc nyungc waac hnangv. Yiem Tin-Hungh dingc wuov norm wuov nzunc zuiz liuz daaih, ninh gorngv mbuo zuqc gorngv cuotv ganh fingx nyei waac, ziex fingx nyei waac. Naaic mbuo ih hnoi nyei hoc dauh gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor, maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh. Mbuo gorngv, the title is the God of Hope. God of Hope, maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh. Bun mbuo hungh hec nyei bieqc hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih lamh hnamv nyei fai? Mbuo maaih lamh hnamv nyei nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Mbuo nyei Tin-Hungh se dongh wuov bun mbuo maaih lamh kaux dauh oc. Jangx mbuo baaux nzung gorngv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei qaqv. Haaix zanc mbuo mv maaih qaqv, mbuo mv maaih dorngx kaux nor, mbuo kaux Tin-Hungh. Mbuo haiz maaih Ziouv nza'hmien, mbuo haiz maaih qaqv nza'hmien. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac nor, mbuo haiz maaih qaqv nza'hmien nyei wuov oc. Eix leiz se hnangv nor, bun mbuo zoux mbuo nyei qaqv. Gorngv taux haih hlo, haih hlo nyei jauv, haih hlo nyei waac, jangx mbuo baaux diuh wuov gorngv 221 gorngv haih hlo. Naaiv haih hlo nyei jauv se mbuo benx sienx fim nyei jauv haih hlo, sienx Tin-Hungh daaih yiem gorn, yiem sienx wuov zanc taux, sienx taux ih zanc mbuo haih hlo fai mv haih hlo. Mv haih hlo se mbuo sienx fim mv hlo. Haih hlo se mbuo nyei sienx fim hlo, mv zeiz naaiv fu-wangc aengx gox jienv mingh, aengx hlo jienv mingh, mv zeiz hnangv nor. Wuov nyungc hlo se bun mbuo bieqc hnyouv taux nzung nyei eix leiz hnangv nor. Haih hlo se mbuo nyei sienx fim, mbuo sienx nyei jauv, meih zoux nyei jauv, meih sienx nyei jauv haih hlo. Meih sienx nyei jauv, meih ziangh haaix norm hnyangx sienx daaih, meih sienx duqv ndongc haaix, meih nyei sienx fim hlo fai faix. Ging-Sou maaih joux gorngv, gorngv meih sienx duqv longx nyei wuov deix oc, sienx duqv henv wuov deix daaix sienx duqv henv wuov deix se dongh naaiv oc. Sienx mv hlo deix, sienx duqv hlo deix zuqc daaix sienx mv hlo deix. Gorngv daaih eix leiz hnangv nor, hnangv nor, bun mbuo bieqc hnyouv haih hlo. Oix zuqc haih hlo, oix zuqc longc noic. Gorngv mbuo mv maaih noic nor mv haih hlo oc. Naaiv Ging-Sou nyei waac ninh gorngv taux mbuo nyei Tin-Hungh maaih lamh hnamv. Ih hnoi gorngv taux maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh, se yiem naaiv Lomaa 15 zaang da'yietv yiemc taux 13 yiemc wuov. Romans 15:1 to 13. Ninh gorngv taux oix zuqc zoux horpc mienh, maiv zeiz horpc ganh. Naaiv se horpc mienh, maiv zeiz horpc ganh. Mbuo baamh mienh nor, mbuo mv zeiz hnangv Tin-Hungh gorngv nor, mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mbuo kungx oix mienh zoux horpc mbuo hnangv. Ging-Sou njaaux mbuo se gorngv oix zuqc zoux horpc mienh, mv zeiz horpc yie ganh. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc longc douc Ging-Sou daaih dorh mbuo. Mbuo maiv haih zoux ceng-hlo, mbuo maiv haih zoux qangv maanh mienh, mbuo maiv haih ki mienh, mbuo nyungc eix leiz oc. Hnangv naaic mbuo zoux horpc mienh, maiv zeiz horpc mbuo ganh. Yiem wuov da'yietv yiemc mingh oc, mbuo doqc gaax oc, Ging-Sou ninh nor gorngv, yie oix longc Ging-Sou ndaauv nyei, i kang ndaauv nyei oc Ging-Sou. Mbuo sienx duqv henv nyei mienh oix zuqc daix sienx maiv henv wuov deix. Maiv dungx kungx zoux horpc ganh nyei hnyouv hnangv. Da'nyeic, mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zoux horpc gorx-youz weic bun ninh mbuo duqv longx, yaac tengx ninh mbuo sienx henv jiex daaih. Da'faam, weic zuqc Giduc maiv zoux horpc ninh ganh nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, mienh gorngv doqc meih, mv baac ninh mbuo nyei waac gorngv zuqc yie. Da'feix, loz-hnoi fiev jienv Ging-Sou nyei yietc zungv waac se fiev daaih njaaux mienh, weic bun mbuo maaih noic diev yaac kuinx mbuo. Mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Tov ceix bun mbuo maaih noic diev yaac orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh, tengx mbuo zuotc Giduc Yesu nyei nyungc, ziouc bun meih mbuo dongh diuc hnyouv. Da'luoqc, meih mbuo ziouc dongh hnyouv dongh qiex ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Da'nyeic kang, zunh kuv fienx nyei bun Janx, zunh kuv fienx bun Janx. Da'cietv yiemc wuov mingh oc. Hnangv naaic, laanh oix zuqc zipv laanh hnangv Giduc zipv meih mbuo nor, weic bun meih mienh ceng Tin-Hungh. Da'betv, yie mbuox meih mbuo, Yesu benx Yiutai Mienh nyei bou, weic bun Tin-Hungh caux Yiutai Mienh nyei ong-taaix nqaeqv, weic bun Yiutai Mienh nqaeqv laengz liuz wuov deix waac cuotv daaih zoux zien. Ninh hnangv naaiv zoux biux mengh Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Da'juov, Yesu yaac bun Janx ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mienh, korv-lienh ninh mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Hnangv naaic, yie oix yiem Janx nyei mbu'ndongx ceng meih, yaac baaux nzung ceng meih nyei mengh. Ging-Sou yaac gorngv, Janx aac, meih mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei baeqc fingx lomh nzoih njien-youh. Ging-Sou aengx maaih joux waac, Maanc fingx Janx aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Maanc guoqv mienh aah! Oix zuqc ceng ninh. I^saa^laa^en gorngv, Maaih dauh Jetc^si nyei zeiv-fun, ninh oix cuotv daaih gunv maanc fingx Janx. Janx ziouc weic ninh maaih lamh hnamv dorngx. Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Mbuo daux gaux. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh yie mbuo ih hnoi zoux leiz-baaix, dorh yie mbuo baaux nzung ceng Ziouv, dorh yie mbuo muangx meih nyei kuv fienx oc, norm ziangh hoc muangx nyei doz, bun yie mbuo sienx fim haih hlo faaux, bun yie mbuo maaih noic yiem meih Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih lamh hnamv yiem meih Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv orn jienv yie mbuo norm ziangh hoc dauh dauh maaih hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv nyei waac taux yie mbuo setv mueiz. Tov Ziouv tengx jienv bun yie mbuo nyei maengc haih dauh dauh haih njien-youh baengh orn, bun yie mbuo zipv duqv Ziouv nyei doz daaih yungz mbuo lingh wuonh haih hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Ziouv aac, bungx nqoi norm ziangh hoc bun yie mbuo dauh dauh zipv duqv Ziouv nyei waac bieqc doz bieqc yungz yie mbuo hnyouv, yiem yie mbuo hnyouv gu'nyuoz maiv haih cuotv, maiv haih maaih haaix nyungc zorqv duqv cuotv nyungc wuov, yungz jienv yie mbuo lingh wuonh haih hlo faaux, bun dauh dauh Ziouv nyei naamh nyouz naaiv yiem naaiv norm dorngx jangx sieqv ih zanc muangx haiz nyei doz za'gengh haih zipv duqv oc. Ziouv Zaangc Diex, zoux nyei fin-saeng dorh yie, yie ganh se maiv maaih cong-mengh nyei yietc dauh, mv baac yie laengz zoux Ziouv nyei bou, laengz zoux Ziouv nyei gong, mv baac yie se maiv maaih cong-mengh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv dorh yie, bun yie gorngv, yie mbenc deix nyei waac haih gorngv duqv mengh, haih gorngv duqv mengh baeqc bun muangx mienh muangx duqv bieqc hnyouv. Dorh ziex Zaangc Diex daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv yie mbuo mangc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ninh gorngv taux wuov, mbuo dauh dauh naaic oix zuqc zoux horpc mbuo mienh nyei hnyouv, se horpc mbuo ganh. Liuz mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Mbuo zuqc maaih lamh hnamv setv mueiz. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo maaih lamh hnamv aqv oc. Hnangv naaic, dongh wuov Singx Lingh dorh nyei, zoux nyei qaqv, Singx Lingh nyei qaqv bun mbuo maaih lamh zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngx, bun mbuo dorh jienv naaiv deix waac, Ging-Sou nyei waac, maaih lamh hnamv, zanc-zanc maaih lamh hnamv. Bun mbuo taux mbuo maaih lamh hnamv ziangh hoc wuov, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo cuotv baamh gen ziangh hoc, mbuo ziouc maaih lamh hnamv, corc se yiem nyei. Mbuo corc mv gaengh jiex norm lamh hnamv. Mbuo dorh jienv yiem baamh gen cuotv liuz, baamh gen mbuo aengx bieqc yiemh gen, mbuo mingh yiemh gen mbuo yaac aengx dorh jienv naaiv deix waac mingh yiem taux Tin-Hungh yiem wuov. Mbuo aengx duqv baengh orn nyei yiem wuov, mbuo nyei lingh wuonh njaaux njaaux nyei oc, yiem tin-dorngh buatc jienv Tin-Hungh hmien dorn hmien hnangv mangc gingx oc. Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaic dongh mbuo yiem naaiv baamh gen ziangh hoc mbuo oix zuqc maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem Tin-Hungh tengx mbuo, lamh hnamv Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh dorh mbuo dongh haaix dauh oc. Maiv gunv Janx fai mienh oc, jang Ging-Sou gorngv Janx se dongh wuov maiv gaengh zipv sienx Tin-Hungh wuov deix wuov ninh heuc Janx. Mienh se I^saa^laa^en Mienh se Yiutai Mienh se dongh wuov sienx Tin-Hungh mienh wuov deix heuc mienh. Mv baac mv zeiz mbuo Iu-Mienh. Hnangv Ang^gitv waac gorngv people wuov, dongh norm joux waac people se gorngv mienh, ninh mbuo fai mienh. Gorngv bun mbuo bieqc hnyouv, duqv bieqc hnyouv taux gorngv wuov zanc maaih mbuo Iu-Mienh nyei wuov nyei fai? Mv maaih, mv zeiz. Janx caux mienh naaic zuqc ceng Tin-Hungh. Janx caux mienh naaic zuqc maaih lamh hnamv. Hnangv naaic, ninh mbuo daaih yietc zungv Janx, Yiutai Mienh mv baac Yiutai Janx. Mv zeiz Janx, mienh caux Janx naaic ninh gorngv se benx Yiutai Mienh caux Lomaa Janx, hnangv naaic benx wuov daaih yietc zungv Janx oc. Yiem daaih Ging-Sou nyei waac bun mbuo mangc taux naaiv oc, gorngv taux maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh, ninh gorngv taux, mv gorngv mingh ndaauv, mbuo borqv jienv mingh oc, introduction wuov, daaih bun mbuo hiuv nyei waac se gorngv taux haaix nyungc, se maaih taux hnangv naaiv oc. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh maaih ganh oc. Tin-Hungh ganh zoux maaih lamh hnamv nyei Ziouv. M'daaih hnangv Tin-Hungh nyei hnamv, ninh yaac maaih en ceix hlo haic, yaac zien haic, yaac dongh ziangh maengc, yaac dongh njang, aengx caux ninh nyei hnamv. Ninh yaac dongh maaih lamh hnamv nyei gorn-nyuonh, mbenc ziangx daaih, mbenc ziangx daaih baamh gen njoux zuiz-mienh. Mbuo hiuv duqv Yesu daaih baamh gen se ninh mbenc ziangx nyei lamh hnamv bun mbuo, dorh jienv daaih bun mbuo yiem baamh mienh, bun mbuo baamh mienh cuotv bieqc naaiv baamh gen maaih lamh hnamv, dongh norm lamh hnamv yiem naaic, yiem Ziouv Yesu daaih baamh gen wuov. Ziouv Yesu daaih ninh gorngv, Yie daaih mv zeiz dorh haaix nyungc daaih, yie mv zeiz daaih caeqv meih mbuo, yie mv zeiz daaih guangc Mose nyei leiz-latc, mv baac yie dorh njoux en daaih bun meih mbuo, dorh maaih lamh hnamv nyei jauv daaih bun meih mbuo baamh mienh. Ninh daaih tengx mbuo baamh mienh maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh biaux ndutv Saadaan, biaux ndutv hmuangv orqv wuov dauh, haih duqv sienx kaux ninh, dongh nyungc maaih lamh hnamv. Naaiv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Yiem naaiv Yo^han 3 zaang 16 naaiv, John 3:16 naaiv oc. Maaih lamh hnamv, leiz se dongh naaiv Tin-Hungh nyei hnamv hlo haic bun mbuo. Ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv oc, Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv se yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo maaih lamh hnamv se dorh jienv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv hlo haic, se dongh naaiv oc. Dorh daaih bun mbuo Yesu daaih baamh gen, dorh daaih bun mbuo mangc taux gorngv mbuo maiv nyungc ndongc naaiv hnamv, maiv nyungc ndongc naaiv hlo. Hnamv naaic hlo jiex baamh gen. Mbuo sienx Yesu mienh maiv nyungc hnamv, maiv nyungc hlo jiex dongh hnamv. Janx waac heuc golden rule. Golden rule se gorngv taux mbuo yiem naaiv baamh gen nyei hnamv naaic bun taux mbuo baamh mienh. Yesu dorh daaih bun mbuo wuov deix wuov nyungc maaih lamh hnamv. Saadaan, mienv naaic mv bun hnamv mbuo. Mienv naaic mv buatc haaix nyungc hnamv. Wuov norm leiz-baaix oc, yie yaac gorngv taux mienv nyei jauv, gorngv taux camv joux nyei. Mv baac maaih yie mbuo Meix Ciang mbuo mv gaengh sienx oc, mv baac ninh duqv haiz naaiv deix waac gorngv taux mienv nyei jauv, gorngv taux mienv caux Tin-Hungh nyei jauv se ganh nyungc. Mv baac yie zoux baac leiz-baaix hnangv jauv buangh daaih ninh mbuo naaic zoux baac leiz-baaix mv buatc ninh mi'aqv. Yie cuotv zaaih mingh fai mv buatc, mv buangh ninh mbuo. Nziex ninh mbuo bieqc hnyouv fai oc, fai mv bieqc hnyouv, fai bieqc dorngc hnyouv fai oc, hnangv nor. Naaiv mbuo mangc taux gorngv mienv caux Tin-Hungh naaic, mienv naaic mv haih hnangv Tin-Hungh oc. Mienv naaic yiem ga'ndiev hnangv, Tin-Hungh yiem gu'nguaaic. Hnangv naaic mienv mv hingh Tin-Hungh. Liuz aqv, mbuo zaih mv dungx zaangc mienv, mbuo zaih zuqc sienx Tin-Hungh. Mbuo daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh haih bun hnamv mbuo, bun norm lamh hnamv mbuo. Mbuo zaangc mienv nor, mienv mv bun hnamv mbuo lorqc, mienv mv tengx mbuo. Mienv naaic tengx ninh mbuo gorngv ong-taaix hnangv oc. Mbuo zaangc, mbuo sienx ong-taaix, mbuo zaangc ong-taaix. Mbuo daaih heuc se heuc ong-taaix oc. Ong-taaix naaic zungv duqv nyanc. Mbuo nyei die maa nzuonx seix naaic mbuo zungv duqv nyanc. Mbuo kungx la'guaih mingh zaangc ga'hlen nyei mienv, zorqv ga'hlen mienv daaih zaangc hnangv. Mbuo mangc mbuo koi sou daaih zoux oc. Mbuo koi sou daaih gorngv deix mienv, gorngv deix mbuox wuov, naaiv daaih kungx lorz baamh gen, lorz ga'hlen nyei mienv daaih zaangc, ga'hlen mienv daaih gorngv. Weic mienv naaic kungx duqv nyungc nyanc. Se jangx zuqc mbuo nzuonx seix ziangh hoc wuov oc, gec jienv ndau oc, zoux benv daaih gec jienv ndau, ninh mbuo duqv norm jaa-fin wuov oc, kungx gorngv cingv jaa-fin jai wuov, duqv naaic nduqc norm jai nyanc hnangv. Wuov deix naaic zoux ziex hnoi ziex muonz junc junc daix dungz ziex nyungc mv duqv nyanc. Naaic zoux naaic norm longx fai oc? Mv zeiz oc. Mienv bun mbuo lamh hnamv lorqc. Mienv naaic, mbuo daic taux ndau hnangv, ninh mbuo corc zorqv faan daaih, zorqv hmeiv daaih, zorqv ginx daaih ceqv zunc mbuo biaux. Mienv naaic mv bun hnamv mbuo lorqc. Zunc mbuo biaux, mbuo benx jaa-fin naaic, mbuo gorngv mv haih bun yiem biauv, zunc jaa-fin biaux. Naaiv jaa-fin naaic, mbuo nzuonx seix wuov dauh hnangv, wuov deix naaic, ong-taaix naaic, zinh ndaangc mbuo yiem ong-taaix hnangv, mbuo duqv yiem haaix mbuo mv hiuv, mv haaix lorqc. Mbuo guaih zoux hnangv oc. Naaic naaic, mbuo zoux mv lamh longc ni oc, sienx mangc gaax mbuo sienx naaic se hiuv. Naaiv mienv mv bun baengh orn mbuo, mienv mv bun hnamv mbuo, mienv mv bun lamh hnamv, mienv mv bun qaqv mbuo, mienv mv tengx mbuo haaix dauh oc. Ziouc maaih nyei ninh mbuo daaih muoqv mbuo, daaih nduov mbuo zuqc jai daix jai daix dungz, maaiz zeiv tov bun, zuqc daaih bun ninh mbuo gorngv benx nyaanh nor zoux nduov mbuo zoux mv deix. Yietc zungv naaiv benx henh mbienx sic. Ging-Sou gorngv naaiv benx korng-mungh, kungx-morngh nyei sic hnangv nor. Ging-Sou naaiv gorngv, gorngv mv zuqc joux, kungx-morngh nyei sic hnangv nor wuov, mbuo mienh doqc nor wuov, nzanc latc, wuov, cong-mengh waac wuov naaiv gorngv kungx-morngh, kungx-morngh nyei sic. Maiv lamh longc. Hnangv naaic ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mv deix mbuo horpc maah oc, mbuo zoux horpc jauv aqv. Mbuo Tin-Hungh maaih lamh hnamv, bun hnamv mbuo, bun norm hnamv mbuo. Naaiv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh nyei Dorn zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ninh gorngv, naaiv bun mbuo mangc taux gorngv da'yietv nyungc wuov, mbuo mingh da'yietv nyungc oc, sienx nyei sic dorh njien-youh caux baengh orn daaih. Mbuo hnamv taux naaiv oc, gorngv sienx nyei jauv naaic dorh njien-youh caux baengh orn daaih. Believing bring joy and peace. Mbuo sienx nyei jauv naaic haih dorh baengh orn bun mbuo, mienh muoz. Hnamv gaax, da'yietv nyungc naaiv gorngv taux yie mbuo sienx Tin-Hungh nor, baengh orn yiem naaic aqv, dorh jienv daaih bun yie mbuo. Yie mbuo sienx Yesu nor, Yesu dorh baengh orn daaih bun yie mbuo. Yie mbuo naaic, mv gaengh sienx Yesu ziouc yie mbuo mv maaih baengh orn yietc deix. Yie mbuo kouv, yie mbuo zungv mv njien-youh yietc deix. Mv baac sienx Yesu yie mbuo baengh orn nyei jauv mbuo maaih aqv. Yie mbuo haiz joux waac zanc-zanc haiz jienv baengh orn, baengh orn, njien-youh, njien-youh, joux waac daaih bun taux yie mbuo. Hnangv naaic, mbuo sienx Yesu, mbuo sienx nyei jauv dorh baengh orn daaih bun mbuo. Sienx haaix dauh? Sienx haaix nyungc? Sienx Tin-Hungh, sienx Yesu, nduov baengh orn mbuo duqv aqv. Mbuo mv sienx Yesu, baengh orn mv maaih oc, mv maaih baengh orn nyei haaix. Meih guaih sienx haaix dauh, haaix dauh bun baengh orn mbuo nyei fai? Mv bun oc. Mv maaih haaix dauh bun. Baamh mienh mv bun, mv maaih baengh orn bun mbuo. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo duqv norm baengh orn aqv. Mbuo sienx nyei jauv, sienx ninh, ninh dorh baengh orn daaih bun mbuo. Haaix dauh sienx haaix dauh duqv, haaix dauh mv gaengh sienx haaix dauh mv gaengh duqv. Mv sienx wuov deix Tin-Hungh zungv dingc jienv zuiz aqv. Ging-Sou ninh nor gorngv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv se gorngv taux nduov dorh baengh orn daaih bun mbuo. Tin-Hungh ganh oix dapv naaiv norm maaih lamh hnamv, naaiv norm njien-youh caux baengh orn bun meih mbuo. Ninh gorngv, se gorngv meih za'gengh sienx ninh, hnangv naaic meih oix zuqc sienx fai? Meih sienx nyei fai? Se gorngv meih za'gengh sienx ninh, ninh oix dapv baengh orn bun meih. Ninh oix zorqv norm baengh orn dapv bieqc meih nyei hnyouv. Tin-Hungh oix zorqv norm baengh orn, norm njien-youh maaih lamh hnamv naaiv dapv bieqc meih nyei hnyouv. Meih m'jangc sieqv meih duqv aqv. M'jangc sieqv haih daux gaux, m'jangc sieqv haih duqv norm baengh orn yiem mbuo sienx. Sienx nyei jauv dorh baengh orn daaih bun mbuo. Se weic naaiv hnangv naaiv. Yiem eix wuov Lomaa 15 zaang 13 yiemc, Romans 15:13, gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv, wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic, mbuo sienx haaix dauh? Mbuo sienx Yesu. Yesu dorh baengh orn daaih bun mbuo, weic zuqc mbuo sienx ninh. Hnangv naaic, Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv, hnamv jienv Tin-Hungh, hnamv jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien, hnamv jienv ih hnoi mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh, ih hnoi mbuo duqv mingh tin-dorngh, nqa'haav hingv mbuo duqv mingh tin-dorngh, hnamv jienv norm baengh orn yiem wuov. Hnamv jienv norm baengh orn Tin-Hungh bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen zanc yie daaih leiz-baaix, norm-norm leiz-baaix daaih ceng ninh, fu-sux ninh oc. Yie hnamv jienv bietv norm baengh orn yiem tin-dorngh wuov bun yie duqv buatc norm baengh orn, norm hnamv yiem wuov. Hnangv naaic, Singx Lingh dorh daaih bun mbuo. Mbiv wuov, baengh orn yiem sienx Yesu nyei jauv. Baengh orn yiem sienx nyei jauv daaih. Baengh orn yiem sienx jauv daaih se haaix nyungc? Nduov baengh orn naaiv yaac njien-youh liuz aqv, mbuo maaih lamh hnamv liuz aqv, maaih baengh orn, maaih baengh orn nyei jauv yiem sienx, yiem sienx nyei jauv daaih. Baengh orn yiem sienx jauv daaih se eix leiz yie mbuo maaih njien-youh baengh orn nor, yie mbuo maaih lamh hnamv aqv. Yie mbuo haiz njien-youh nor, yie mbuo maaih baengh orn aqv. Haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh corc haiz mv maaih baengh orn, corc nduov kouv haic fai? Mv zeiz hnangv nor. Mv baac Yesu gorngv, haaix dauh kouv, gunv daaih yiem naaiv, yie oix bun mbuo hitv kuonx. Naaiv Yesu gorngv naaiv laengz naaiv nyungc, gorngv meih mbuo sienx liuz mv maaih njien-youh nyungc. Sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc zoux njien-youh, oix zuqc zoux baengh orn, yiem haaix oix zuqc caux jienv gorx-youz gorngv maaih lamh hnamv nyei waac. Laanh orn laanh nyei hnyouv, kuinx doic, laanh orn laanh nyei hnyouv, maaih sienx fim ceix jiez daaih, liuz baengh orn yiem naaic cuotv daaih bun mbuo yietc dauh yietc dauh caux yietc dauh maaih baengh orn. Laanh caux laanh ceix jiez daaih, sienx fim yiem naaic ceix jiez daaih. Naaiv dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, baengh orn yiem mbuo sienx nyei jauv daaih. Dongh mbuo sienx nyei ziangh hoc wuov oc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc ninh gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv, Yesu Giduc, juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor, mbuo mv maaih zuiz nor, mbuo haih duqv maengc ziangh caux jienv Yesu, liuz haih duqv maengc ziangh caux jienv mbuo nyei Ziouv, liuz mbuo duqv nduov guangc ndutv zuiz, mbuo ziouc haih duqv baengh orn yiem ninh oc. Hnangv naaic yiem Yesu daaih, mbuo nyei maengc, mbuo zuqc yiem caux Yesu juangc jienv ziangh jienv. Haaix dauh sienx liuz Yesu, mbuo nyei maengc maiv ziangh caux Yesu, ninh gorngv wuov dauh mv zeiz nyei. Yesu hnangv nor gorngv oc. Yiem Yo^han Sou norm-norm dorngx, camv norm dorngx ninh gorngv jienv, meih mbuo mv sienx yie nor, meih mbuo maiv haih zoux cuotv haaix nyungc. Yiem Yo^han 15 zaang oc, 1 taux 3 yiemc. Hmei maac, wuov, a'ngunc hmei naaic caux nquaah naaic mv ziangh jienv nor mv haih ziangh biouv. A'ngunc hmei naaiv joux waac se, hmei maac se Yesu aqv. Hmei nquaah se mbuo sienx ninh nyei mienh. Mv baac mbuo mv caux Yesu ziangh jienv nor, mbuo mv haih ziangh biouv yiem yietc diuh diuh nquaah wuov oc. Hnangv naaic, mbuo eix leiz se Yesu zoux hmei maac, mbuo benx yietc diuh diuh nquaah ziangh biouv nyei wuov deix wuov. Yesu, zungv sienx Yesu mienh benx hmei nquaah. Mv caux hmei maac ziangh jienv nor, mbuo mv haih zoux cuotv haaix nyungc. Fih hnangv nyei, mv diuh hmei mbuo pitv dangx hmei gorn mienh nor, ninh louc faaux ndiangx mv baac mv gunv, louc ndongc haaix hlang mv baac ih hnoi ninh nqaai mi'aqv. Yaac mv haih bun nquaah nor, yaac biouv mv ziangh, yaac mv guaav biangh, yaac mv ziangh biouv. Hnangv naaic hnamv longx zoux cuotv nyungc. Yaac naaiv Yesu daaih gorngv mbuox mbuo, oix zuqc ziangh jienv caux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu zoux mingh tin-dorngh diuh jauv oc, yaac maaih yietc liuz nyei maengc, haih bun mbuo maaih yietc liuz maengc wuov dauh. Hnangv naaic mbuo zuqc caux ninh ziangh. Baengh orn yaac yiem sienx nyei jauv daaih oc. Baengh orn se yiem sienx jauv daaih se hnangv nor. Baengh orn mbuo sienx Yesu. Yiem Lomaa Sou naaiv ninh gorngv taux bun mbuo oc, Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Se mbuo zuiz nyei jauv ei mbuo zoux zuiz nor, mbuo se zuiz naaic benx wuov bun mbuo zuqc daic oc. Mbuo zoux zuiz nor, mbuo mv haih duqv ziangh. Tin-Hungh mv longc mbuo. Gunv mbuo mv daic, maaih benx hnangv daic mi'aqv. Tin-Hungh mv longc mbuo, Tin-Hungh pai mbuo guangc nor, mbuo mv daic maaih dorngx daic mi'aqv. Tin-Hungh funx hnangv nor. Liuz naaic mbuo benx caux Yesu ziangh jienv oc, mbuo juangc maengc ziangh jienv nor, mbuo benx yietc liuz nyei, duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic oc, yie fih hnangv nyei Lomaa da'betv zaang da'yietv da'nyeic yiemc. Hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Zuiz benx wuov zuqc daic oc, zuiz jaax-zinh zuqc daic se hnangv nor. Haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh mv zuqc dingc zuiz. Da'nyeic yiemc, weic zuqc Singx Lingh nyei leiz dongh bun meih mbuo, dongh bun mbuo caux Yesu, caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun mbuo, bun yie leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Zuqc daic yaac maaih leiz gunv jienv mbuo. Daaih mbuo mv gaengh daic ziouc weic mbuo zoux zuiz nor, mbuo daaih maaih zuiz. Lamh deix nor norm leiz-baaix gorngv nyei Ging-Sou waac daaih gorngv taux zuiz hnangv oc. Hnangv naaic bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv se mbuo mv haih zoux zuiz. Mbuo zuiz nyei leiz maaih gunv jienv mbuo, caux mbuo maaih ziangh seix yaac mv duqv zoux zuiz, maaih leiz maaih gunv mbuo. Mbuo baamh mienh naaiv oc, gorngv meih sienx Yesu meih mv haih zoux zuiz. Zoux zuiz se hnangv nor, zoux zuiz se mbuo zoux nyei se mbuo benx a'nziaauc nyei jauv, zoux hienx naaiv hienx nqox nyei jauv mbuo zoux zuiz, fai mbuo zoux zaqc nyei jauv mbuo zoux zuiz, mbuo daix mienh bungx douz jauv mbuo zoux zuiz oc. Mbuo nimc ga'naaiv mbuo zoux zuiz, mbuo ziex nyungc aqv, mbuo zoux zuiz. Mbuo pienx mienh, nyanc mienh jaa-dingh, mueic jieqv mienh mbuo benx zuiz, zoux zuiz. Mv deix yietc zungv maiv zoux oc, yietc zungv guangc nzengc. Yiem njien-youh se yiem sienx nyei jauv daaih. Njien-youh, jangx deix se gorngv mbuo lamh hnamv caux baengh orn, mv nzuonx njien-youh jauv yiem sienx, njien-youh, njien-youh se yiem sienx nyei jauv daaih. Gorngv meih sienx longx, meih njien-youh. Meih mv sienx longx, meih mv maaih njien-youh. Sienx nyei jauv se hnangv nor sienx. Mbuo sienx Yesu, sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu naaiv mbuo zuqc sienx. Mbuo maiv zeiz zaangc, mbuo mv zuqc buov hung, mbuo mv zuqc gapv zeiv, mbuo mv zuqc daix jai, mbuo mv zeiz zaangc. Mbuo sienx, sienx nyei jauv maaih njien-youh, dorh njien-youh daaih bun mbuo. Naaiv mbuo sienx jauv se yiem naaiv, sienx, sienx hnangv, longc hnyouv sienx. Huangx longc hnyouv sienx. Huangx nyei sieqv dorn oix zuqc mv longc hnyouv sienx. Hnangv nor, maaih dauh sienx longx, maaih dauh mv sienx longx. Hnangv naaic, mv zeiz, yietc zungv oix zuqc sienx, sienx longx, sienx fih hnangv. Nqox duqv, auv yaac duqv. Sienx longx, auv duqv, nqox yaac duqv. Dorn sieqv, mbuo nyei dorn sieqv duqv, mbuo domh mienh yaac duqv. Mbuo nyei dorn zuqc sienx longx, mbuo sieqv zuqc sienx longx, domh nzoih duqv fih hnangv. Yie sienx longx, yie sienx daaih nyei jauv, yie hoqc daaih nyei jauv, yie zuotc daaih nyei jauv, yie sienx nyei jauv, yie mv haih zorngv cuotv bun meih, mv baac yie haih zoux hnyouv bun meih hnangv. Mv baac meih ganh oix zuqc mingh, meih ganh zuqc mingh muangx, meih ganh zuqc mingh ceng Tin-Hungh. Meih ganh maaih meih buonc, yie maaih yie buonc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. I dauh sienx daaih fih hnangv daaih, zuotc daaih liuz, mangc daaih liuz, hnamv daaih liuz, i dauh fih hnangv sienx longx, benx i hmuangv liuz sienx longx fih hnangv, sienx fih ndongc. Taux mingh dorng jienv ziangh hoc, mv zeiz maaih dauh mingh, maaih dauh mv duqv mingh, mv zeiz hnangv nor. I dauh sienx fih ndongc, yietc zungv duqv mingh aqv. Yietc biauv mienh fih hnangv hnangv nor. Hnangv naaic, bun mbuo mangc taux naaiv se nduov sienx nyei jauv dorh njien-youh daaih. Matv^taai 25 zaang 20 taux 21 yiemc wuov, ninh gorngv, buo dauh bou nyei waac-beiv oc. Mbuo aengx doqc mv yiemc Ging-Sou mangc taux gorngv, buo dauh bou waac-beiv, beiv taux mbuo ih hnoi oc, haiz nyei waac yiem dorn wuov, jang doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou naaic, zoux lamh hnamv nyei mienh fai mv lamh hnamv. Yiem naaiv buo dauh bou waac-beiv naaiv, gorngv, duqv biaa waanc zinh wuov dauh aengx dorh jienv biaa waanc ndau-dauh daaih bun ninh nyei ziouv. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih bun biaa waanc zinh, meih bun biaa waanc zinh, mangc gaax naaiv, yie aengx zornc duqv biaa waanc. Ninh nyei ziouv gorngv, Longx aqv. Meih se longx haic nyei, longx haic nyei, longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv, meih goux duqv ndongc naaic longx. Yie oix bun meih goux camv nyei, gunv bieqc daaih caux yie njien-youh maah! Oix bun meih goux camv nyei, gunv bieqc daaih bun njien-youh. Naaiv se Yesu gorngv waac-beiv oc, buo dauh bou waac-beiv. Ninh nyei ziouv zorqv 10000 nyaanh bun nqoi deix buo dauh bou. Mv dauh aeqv, duqv biaa waanc, mv dauh, maaih dauh duqv i waanc, maaih dauh duqv i waanc, maaih dauh duqv yietc waanc. Se 10000 oc, biaa waanc, juqv siec waanc, hieh waanc nyaanh. Hieh waanc nyaanh naaiv, maaih dauh bun biaa waanc, maaih dauh bun i waanc, maaih dauh bun yietc waanc. Duqv yietc waanc naaiv daaih, yietc nyungc mv zoux, daaih mingh biopv jienv. Zuov ninh ziouv nzuonx daaih aqv, mangc aqv, mv duqv leiz, mv duqv haaix nyungc. Nzoih mingh taux ninh ziouv nza'hmien aqv, mv dauh bou aqv, duqv yietc waanc daaih ninh gorngv, ninh ziouv gorngv mbuox ninh, Meih naaic dauh lueic haic nyei bou, se ndau wuov maiv duqv yietc nyungc, mv duqv, maiv zornc duqv yietc ndorn fai yietc mbatv bun, aengx daaih mingh biopv jienv, naaic gengh maiv heuc daaih aqv oc. Hnangv naaic gengh lueic haic aqv nyei bou. Duqv i waanc daaih fih hnangv nyei, dorh jienv daaih taux mbuox ninh ziouv gorngv, Mangc ga'naaiv meih bun yie nyei, yie aengx duqv zornc duqv i waanc. Fih hnangv nyei, caux biaa waanc fih hnangv nyei. Mv deix buo dauh bou haaix dauh gauh longx? Zornc duqv deix i dauh gauh longx oc. Duqv yietc waanc daaih ninh naaic duqv zoqc haic, mv duqv mingh zoux za'eix aqv, duqv biopv jienv, bingx jienv. Nzeix lauh lauh mingh lauh daaih, bou ziouv la'kuqv yie duqv mv deix nyaanh aqv. Mv baac ziouv gorngv mbuox ninh, Meih naaic dauh lueic nyei bou. Setv mueiz se hnangv naaic, mbuo hnangv duqv biaa waanc dauh nor, aengx duqv mingh zornc duqv biaa waanc daaih bun ninh ziouv. Hnangv naaic setv mueiz mbuo nyei maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh oc. Tin-Hungh zoux mbuo nyei maaih lamh hnamv. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo zuqc zorqv nduov maaih lamh hnamv nyei jauv daaih. Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv jauv daaih, aengx zuqc duqv mingh zornc nyei. Mv zeiz kungx mbuo ganh siou jienv hnangv, mv baac duqv mingh zoux, zornc duqv daaih, zornc duqv leiz daaih, bun taux mbuo nyei gorx-youz fai bun taux mbuo hmuangv doic fai oc, liuz mbuo aengx duqv bun Tin-Hungh maaih leiz, bun mbuo ganh maaih leiz liuz, mbuo duqv longx hnangv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dongh wuov bieqc hnyouv taux naaiv maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh se hnangv nor eix leiz. Liuz setv mueiz nyei waac, Baulo fin-saeng gorngv taux maaih lamh hnamv nyei waac yiem Ging-Sou se maaih hnangv naaiv oc. Ninh gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang 13 yiemc oc, First Corinthians 13:13 oc. Mv baac ih zanc corc maaih lamh, ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv. Maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Mienh muoz, aamen. Gauh hlo jiex laanh hnamv laanh. Weic zuqc mbuo maaih hnyouv laanh hnamv laanh oc, mbuo yietc zungv benx jiu-baang oc, benx yietc norm yietc baang mienh daaih yiem norm jiu-baang, laanh hnamv laanh. Mbuo hnamv yie, yie hnamv mbuo oc. Mbuo tengx jienv zaangv Tin-Hungh jiu-baang, mbuo sai maaih norm jiu-baang oc yiem naaiv. Yie tengx jienv mbuo zaangv norm jiu-baang, mbuo sai maaih norm jiu-baang yiem naaiv oc. Se gorngv mbuo mv tengx jienv zaangv oc, meih mbuo yaac mv tengx jienv zaangv norm jiu-baang, mv daaih zoux leiz-baaix, yie yaac mv tengx jienv zaangv, zunh doz nor mbuo mv maaih norm jiu-baang yiem naaiv oc. Mbuo zungv hnangv ga'hlen wuov deix wuov, mbuo ih zanc mv buatc norm leiz-baaix dorngh oc. Naaiv yietc zungv mingh nzengc mi'aqv, guangc norm leiz-baaix dorngh mi'aqv, mv maaih. Mv baac laengz zingh oc, mbuo hnamv da'nqaang, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv ceix norm jiu-baang oc. Yie a'hneiv haic oc, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Dorh ziepc Ziouv bun mbuo. baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh zien zingh bun mbuo oc.